Dans le tumulte de la misère humaine, il y a une force silencieuse, celle de l'écoute. Cette prière n'est pas une fuite, c'est un cri du cœur, un souffle d'âme, pour tous ceux qui accompagnent sans bruit, mais avec tout leur être. À tous ceux qui marchent aux côtés des âmes en souffrance, voici une prière profonde, née du cœur de l'accompagnement éducatif, face à la douleur invisible, à la détresse silencieuse, aux vies cabossées par la précarité. Cette prière n'est pas que religieuse, elle est humaine, spirituelle, vivante. Elle est une respiration pour ceux qui tendent l'oreille là où le monde détourne les yeux. Pour les éducateurs, les accompagnants sociaux, les soignants de l'âme et du quotidien. Pour toi, qui ne cesse d'aimer, même dans le silence. Seigneur, aujourd'hui encore, me voici debout au bord du monde, là où l'humain est mis à nu, là où la misère n'a plus de masque, où les regards croisent la faim, la solitude, l'inquiétude. Me voici, pauvre de solutions mais riche d'un cœur encore capable d'espérer. Aide-moi à rester là, présent, même au bord du vide, là où les souffrances ne se disent pas toujours, mais s'impriment dans les silences, les fuites, les colères. Il y a des cris que la bouche ne sait pas formuler, des douleurs anciennes, enfermées derrière un « ça va » automatique. Donne-moi d'écouter ce qui ne s'entend pas, d'entendre au-delà des mots. Donne-moi de ne pas me détourner, même quand la douleur de l'autre me confronte à mes propres failles. Car en lui, je me vois parfois. Sa détresse éveille mes blessures non cicatrisées. Aide-moi à rester malgré la peur, malgré le vertige. Reste en moi pour que je tienne bon. Donne-moi une oreille attentive, non pour analyser ou corriger, mais pour comprendre, accueillir, écouter avec le cœur. Je ne veux pas être celui qui juge, évalue ou classe, mais celui qui, sans rien prétendre, se fait espace, un cœur disponible, un silence habité. Apprends-moi à me taire lorsque les mots deviennent des murs et que seul le silence soigne. Il est des douleurs que la parole blesse davantage. Aide-moi à choisir le silence qui enveloppe, qui respecte, qui apaise. Que mon mutisme soit une main tendue, dans chaque regard fuyant, chaque corps tendu, chaque souffle brisé, il y a une histoire qui demande à être entendue. Ces postures sont des langages, ces silences sont des livres ouverts. Apprends-moi à lire l'autre sans imposer mes conclusions. Que mon écoute soit refuge et non menace, main tendue et non intrusion. Je ne veux pas envahir, je veux simplement être là, à bonne distance, respectueux, témoin, jamais geôlier. Ne me laisse pas fuir l'inconfort, il est parfois la porte de la vérité. La vérité naît souvent dans la zone obscure, là où l'on tremble. Retiens-moi de vouloir vite combler, vite rassurer, car dans le désordre parfois vient la lumière. Quand je ne comprends pas, donne-moi la patience d'apprendre, de demander, d'écouter plus encore, de ne pas prétendre savoir et de m'ouvrir à l'inconnu de l'autre. Quand je suis frustré, donne-moi la douceur, contre mes attentes déçues, contre mes élans interrompus. Donne-moi la tendresse de celui qui ne se décourage pas. Quand je suis lasse, redonne-moi la mémoire de ma vocation. Être là, simplement là. Ce n'est pas l'action spectaculaire qui compte, mais la fidélité au quotidien. Le courage discret de rester aux côtés de ceux que beaucoup ont quittés. Dans chaque vie fracassée que je croise, rappelle-moi que je suis en présence d'un mystère, non d'un problème à résoudre. L'humain ne se résume pas à ses manques, ni à ses erreurs. Il est profondeur, complexité, beauté. Aide-moi à le voir ainsi. Je ne suis pas là pour sauver, mais pour cheminer. Pas pour contrôler, mais pour accompagner.
Désarme en moi le besoin d'être indispensable. Délie-moi de la tentation de tout maîtriser. Apprends-moi l'humilité du compagnon. Que ma présence ne soit jamais une domination, mais une invitation à se relever. Qu'elle dise « tu peux » sans l'imposer. Qu'elle murmure « je suis là » sans rien exiger. Même quand la parole manque, que le lien soit vivant, par un regard, une posture, une attention sincère. Il y a des présences qui disent plus que 1000 discours. Apprends-moi cette densité silencieuse. Apprends-moi à ne pas me refermer devant l'agressivité, le rejet ou le déni. Ce sont des défenses, des douleurs qui hurlent autrement. Aide-moi à les recevoir sans peur, sans rancune. Donne-moi le courage de rester humain, même dans les institutions déshumanisantes. Quand l'organisation oublie l'âme, quand les procédures étouffent l'élan, fais de moi un foyer d'humanité. Quand les protocoles prennent le pas sur le vivant, ramène-moi à l'essentiel, l'écoute, l'attention, la présence, que je sois sel, levain, souffle. Un rappel que l'humain ne se réduit pas à un dossier. Dans chaque geste d'accompagnement, que ton souffle m'inspire, qu'il y ait en moi une part de toi, que mes mains, mes yeux, mes mots soient habités par ta compassion. Quand je tends la main, que ce soit avec respect, non avec pitié, car la pitié humilie, mais le respect élève. Donne-moi de regarder l'autre d'égal à égal. Quand je pose des mots, qu'ils soient justes, doux, réparateurs, des mots comme des baumes, pas des jugements, des mots qui cicatrisent. Apprends-moi à écouter aussi ce qui ne se dit pas, les non-dits, les regards, les silences pleins. Ce sont souvent là que résident les blessures profondes. Aide-moi à les entendre sans les forcer. Dans l'adolescent en errance, dans la mère en détresse, dans l'étranger muet, je reconnais ton visage blessé. Tu es là, caché dans ces visages cabossés. C'est toi que j'accueille à chaque rencontre. Donne-moi la capacité de voir au-delà de l'apparence, de ne pas m'arrêter aux habits, à l'odeur, au langage, mais de chercher l'étincelle, que je n'enferme jamais l'autre dans son malheur ou ses erreurs. Tu es le Dieu des recommencements, que je sois à ton image, celui qui croit en l'impossible renaissance. Chaque être humain porte en lui une part sacrée, même sous les décombres de la vie. Même l'âme la plus meurtrie garde une étincelle de lumière. Aide-moi à la reconnaître, à la protéger, à la raviver sans jamais en douter. Enseigne-moi à m'approcher avec délicatesse, à ne pas imposer, à proposer. La force ne guérit rien, mais une présence douce, humble, ouverte, peut ouvrir des portes fermées depuis longtemps. Que mon écoute soit libre, offerte sans attente de retour. Je ne suis pas là pour être remercié, ni pour être vu, mais pour aimer gratuitement, comme un jardinier invisible. Et quand l'autre se ferme, que je sache rester là, sans insister, mais sans fuir. Rester présent sans pression. Rester fidèle même dans l'absence. Être un repère, stable et respectueux. Quand l'autre m'ouvre son cœur, que je le reçoive comme un trésor, avec gratitude. C'est une confiance donnée, fragile et précieuse, qu'aucune de mes paroles ne la trahisse ou ne la salisse. Ne permets pas que la souffrance de l'autre devienne un poids qui m'écrase, mais une parole qui m'éveille. Fais que je porte sans m'effondrer, que je sois affecté sans être brisé, que la douleur reçue me rende plus vivant, plus aimant. Aide-moi à poser mes propres limites pour mieux respecter celles de l'autre. Donne-moi le courage de dire non sans culpabilité, car c'est parfois en se retirant que l'on respecte le mieux. Fais de moi un professionnel habité, pas un technicien vide.
que la compétence ne prenne jamais le pas sur la présence, que l'outil soit au service du lien et non l'inverse. Dans mes fragilités, donne-moi la grâce de la lucidité et de l'humilité. Je ne suis pas invincible, je suis vulnérable aussi. Et c'est peut-être là que je suis le plus vrai, le plus proche des autres. Quand je tombe, apprends-moi à me relever. Avec bienveillance envers moi-même, je peux me tromper, je peux échouer, mais aide-moi à me relever sans haine, à continuer sans honte. Quand je réussis, empêche-moi de m'enorgueillir ou de m'illusionner. Ce que je fais n'est pas à ma gloire, mais à la leur. Ce que je construis ne m'appartient pas, mais leur appartient. Aide-moi à garder les pieds sur terre et le cœur tourné vers le ciel, à vivre pleinement dans le réel, sans cynisme, avec une âme habitée par quelque chose de plus grand. Donne-moi des mots qui élèvent et des silences qui guérissent. Quand je parle, que mes paroles soient source. Quand je me tais, que mon silence soit présence. Soutiens ma foi en l'humain, même quand tout me pousse à la perdre. Quand l'indifférence gagne, quand la haine circule, quand l'injustice triomphe, préserve en moi cette foi douce et tenace en la dignité humaine. Garde vive en moi l'espérance, même dans l'ombre des drames. L'espérance n'est pas une naïveté, c'est une résistance, une lumière fragile qui ne s'éteint jamais, que je ne cesse jamais d'apprendre des autres, de mes erreurs, de toi. Chaque rencontre est une école, chaque blessure un livre, chaque jour une occasion de grandir. Quand la lourdeur du quotidien m'englue, ravive ma flamme intérieure. Dans la routine, dans les urgences, dans les papiers, souviens-moi que j'ai choisi ce chemin pour aimer. Apprends-moi à discerner le moment juste pour parler, pour écouter, pour agir ou attendre. Donne-moi le sens du rythme de l'autre, que je ne sois ni trop tôt ni trop tard, juste là, au bon moment. Donne-moi la joie simple des liens tissés dans le respect, ces petites victoires discrètes, un sourire, une parole partagée, une main tenue, voilà ma vraie richesse. Dans les cris de rage, apprends-moi à entendre les cris d'amour étouffés. La violence cache souvent une blessure, un cri d'enfant abandonné. Apprends-moi à écouter derrière les gestes durs. Dans la précarité extrême, que je ne sois pas celui qui prend, mais celui qui sert. Ne fais pas de moi un prédateur d'histoire, mais un veilleur silencieux, un frère debout, dans chaque accompagnement, que je m'efface sans disparaître. Je veux être présent, mais pas encombrant, important, mais pas central, juste assez pour que l'autre se sente libre. Rappelle-moi que je suis un outil, pas une solution. Ce n'est pas moi qui transforme, je ne suis qu'un passage, c'est l'autre qui fait son propre chemin, et que parfois, ma seule présence est une réponse. Il ne s'agit pas toujours de faire, être là, simplement, et parfois tout ce que l'autre attend. Apprends-moi à aimer l'autre tel qu'il est, non tel que je voudrais qu'il soit, à ne pas projeter mes désirs sur lui, à le recevoir dans sa vérité nue, avec respect. Apprends-moi à me pardonner mes maladresses, à reconnaître mes limites, à ne pas me punir pour mes erreurs, mais à en tirer lumière, à avancer, toujours, que je ne me perde pas dans l'action, mais que je demeure centré sur l'être. L'action n'a de sens que si elle naît de l'amour, sinon elle devient agitation. Donne-moi des collègues avec qui partager, réfléchir, grandir. Que notre équipe soit un espace de soutien, pas de rivalité, une maison fraternelle. Fais de nos équipes des foyers de paroles vraies, de soutien et de respect, des lieux où l'on peut tomber sans honte,
où l'on peut dire sa fatigue, où l'on n'est jamais seul, que nous sachions ensemble porter la charge et nous relever dans l'épreuve. Ensemble, tout devient plus léger, même l'impossible devient supportable s'il est partagé. Rends-moi attentif aux signes de fatigue ou de désillusion pour y répondre avec douceur, chez moi, chez les autres, que je ne laisse personne sombrer dans le silence ou le surmenage, que chaque journée me rappelle que je suis au service du vivant, même blessé. La vie est là, même cabossée, même tordue, et c'est elle que je sers. Merci pour les rencontres, même brèves, qui laissent une empreinte. Chaque personne croisée m'a transformé un peu. Merci pour cette richesse humaine. Merci pour les visages que tu me confies et qui révèlent ton mystère. À travers eux, c'est toi que je découvre. Dans leurs blessures, ta croix. Dans leurs sourires, ta résurrection. Et quand je n'aurai plus la force, que d'autres prennent le relais. Dans la même écoute, le même amour, la même foi. Mon temps passera, mais que l'élan demeure, que d'autres cœurs se lèvent et que jamais ne meure l'art d'écouter.